Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para penonton yang saya hormati, yang kalau di Indonesia para penonton disebut juga dengan para pemirsa, itu istilah yang lebih dikenal di seberang sana Indonesia. Para pemirsa maknanya para penonton. Kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat sekali lagi bertemu di dalam majlis ilmu dalam bab salat. Berdasarkan kitab pedoman salat, yang pada pagi ini kita akan bahas satu topik yang juga termasuk penting, yaitu tasyahud. Kita terus saja kepada topik. Topik kita pada pagi ini tasyahud dan hukum hakamnya. Ada tasyahud pertama, ada tasyahud yang kedua. Bagaimana sepatutnya cara kita duduk pada tasyahud yang pertama, dan bagaimana sepatutnya atau pandangan ulama tentang duduk pada tasyahud yang kedua. Juga akan kita bahas pada pagi ini kedudukan tangan dan jari jemari. Maksudnya dan jari. Tangan dan jari. Ketika tasyahud. Juga akan dibahas tentang cara menggerakkan jari, telunjuk ketika tasyahud. Apakah tasyahud awal atau tasyahud akhir? Kemudian, apa makna tasyahud? Dan sampai di mana kita patut baca pada tasyahud awal? Dan terakhir adalah tasyahud akhir dan selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita akan bahas semua itu semampu yang boleh. Berdasarkan dalil-dalilnya atau pandangan para ulama yang muktabar. Berdasarkan dalil-dalil masing-masing. Yang insya-Allah dalil-dalilnya dapat kita pertanggungjawabkan keabsahannya atau kesahihannya. Pagi ini Ustaz dikirim oleh jemaah satu video yang menceritakan bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
pergi Isra dan Mi'raj sampai ke atas Sidratul Muntaha, sampai menemui Allah dalam keadaan berselipar, dalam keadaan bercapal. Lalu pendakwah tersebut mendakwa, jangan diperlekeh orang yang meletakkan capalnya di atas ketayapnya atau songkoknya. Sebab kedudukan capal Rasulullah lebih tinggi daripada ibu bapanya. Ternyata hadirin dan hadirat, dari banyak sangat sumber yang mengatakan bahawa riwayat tersebut adalah maudhu', adalah palsu, yang selalu dibawa oleh tukang-tukang cerita di dalam ceramah untuk menyedapkan ceramahnya dan mempertahankan pendapatnya sampai sanggup mendakwa kononnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menunjukkan baginda lebih tinggi derajatnya dari Nabi Musa, sedangkan Nabi Musa ketika menemui Allah di Bukit Tursina, Allah berfirman, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim, fakhla' na'laik." Buka selipamu karena engkau berada pada wadi tua. Tapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena kehebatannya dibenarkan menggunakan capal, menggunakan selipar sampai ke arasy Allah. Dan kononnya arasy merasa terhormat ingin mendapat keberkatan dari capal Rasul. Hadis tersebut hadis palsu. Itu sebabnya Ustaz bercadang untuk mewar-warkan perkara ini ke dalam grup dan di dalam Facebook supaya umat Islam banyak tahu, ambil tahu bahawa bukan semua cerita-cerita Isra' Mi'raj itu cerita yang betul, sahih, sedangkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam membuat satu amaran yang sangat keras berdasarkan hadis sahih, "Man kadzdzaba 'alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar." Siapa yang berdusta tentang aku tak cakap, dia kata aku cakap. Aku tak buat, dia kata aku buat. Maka suruh dia siap-siap untuk masuk neraka. Na'udzubillahi min dzalik. Baik. Kita kembali kepada persoalan. Tasyahud. Para fuqaha berbeza pendapat tentang cara duduk ketika membaca tasyahud. Jumhur fuqaha berpendapat ada perbezaan antara tasyahud awal dan cara duduk pada tasyahud akhir. Kata mereka, hendaklah duduk iftirash pada tasyahud awal sama dengan duduk antara dua sujud, yaitu duduk di atas perut kaki kiri yang dibaringkan, kita duduk di atas kaki kiri yang dibaringkan sambil menegakkan kaki kanan. Telapak kaki kanan ditegakkan. Adapun tasyahud akhir disebut juga dengan tahiyat akhir. Duduknya hendaklah duduk tawarruk, yaitu dengan melipatkan kaki kiri di bawah kaki kanan sambil menegakkan telapak kaki kanannya. Yang kita selalu gunakan dengan istilah duduk berselimpuh.
disebut juga dengan bersimpuh. Ustaz pernah sebut bahawa duduk dalam salat ada 4 jenis. Duduk iftirash, iaitu duduk di antara dua sujud atau duduk pada tasyahud awal, seperti yang kita sebutkan tadi, duduk di atas telapak kaki kiri yang dibaringkan, sedangkan telapak kaki kanan ditegakkan. Tawarruk, iaitu memasukkan kaki kiri ke bawah kaki kanan, lalu telapak kaki kanan ditegakkan. Itu tawarruk, duduk tahiyat akhir. Duduk murabba', yang dalam bahasa kita barangkali dipanggil dengan bersila, biasanya ini cara duduk lelaki, atau sepanggung, setengah-setengah orang menggunakan istilah bersepanggung. Ini adalah duduk pengganti qiyam dalam salat. Dan satu lagi, al-iqa'. Baik, kita telah bahas perkara ini dengan panjang lebar pada pelajaran yang lalu. Tentang duduk iftirash dan tawarruk, ini hadisnya, riwayat Imam Bukhari. Untuk menghemat masa, Ustaz bacakan saja terjemahannya. Lihat muka surat 168 daripada Abu Humaid tentang salat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, katanya, apabila baginda duduk pada rakaat kedua, rakaat pertama kan kita langsung bangun, rakaat kedua setelah tahiyat, setelah sujud yang kedua kita akan duduk. Bagi salat 3 rakaat atau 4 rakaat, biasanya kita akan duduk. Duduk itu namanya duduk tasyahud awal. Baginda duduk di atas kakinya yang kiri dan menegakkan kakinya yang kanan. Dan apabila baginda duduk pada rakaat yang terakhir, sama ada rakaat ketiga untuk maghrib atau rakaat yang keempat untuk salat zuhur, asar dan isya', baginda lipatkan kakinya yang kiri di bawah kaki kanan dan menegakkan kakinya yang lain atau kanan, dan baginda duduk di atas tempat duduknya atau bumi atau sejadah. Itu namanya tawarruk. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Sedikit keterangan, namun demikian ada juga yang mempunyai pandangan yang lain. Nah, walau bagaimana hadis itu sahih, jelas, itu sebabnya menurut jumhur, majoriti ulama fiqh, tasyahud awal berbeza dengan tasyahud akhir, cara duduknya. Namun demikian, bagus juga kita tahu, supaya kita tidak mudah menyalahkan orang lain. Apa dia? Namun demikian ada juga yang mempunyai pandangan yang lain daripada pandangan jumhur di atas. Pertama, Imam Malik berpendapat pada kedua-dua duduk tasyahud hendaklah duduk tawarruk, berselimpuh. Tasyahud awal berselimpuh, tawarruk, tasyahud akhir pun tawarruk. Pandangan Imam Malik. Yang kedua, salah seorang ulama fiqh juga namanya Sufyan Ats-Tsauri. Sufyan Ats-Tsauri. Beliau pula berpendapat duduk iftirash pada dua-dua tasyahud. Tasyahud pertama
dan tasyahud yang terakhir duduknya sama betul seperti duduk antara dua sujud, iftirash. Pandangan yang ketiga, Imam Ahmad Ibnu Hanbal. Kata beliau, tidak ada duduk tawarruk kecuali pada salat yang ada dua tasyahud. Tadi kita dah sebut, salat yang ada dua tasyahud, bila salat itu lebih dari dua rakaat, sama ada maghrib, tasyahud awal pada rakaat kedua, tasyahud akhir pada rakaat ketiga. Atau salat-salat yang 4 rakaat, zuhur, asar dan isya. 2 rakaat pertama tasyahud awal, dan rakaat yang terakhir, rakaat yang keempat, duduk tasyahud akhir. Hanya salat yang ada 2 tasyahud saja, ada iftirash, ada tawarruk. Dan tidak ada tawarruk pada salat subuh. Dengan kata lain, pada salat yang hanya ada 2 rakaat, mereka duduk iftirash sahaja. Karena subuh 2 rakaat. Demikian juga salat Idul Fitri 2 rakaat. Salat Idul Adha 2 rakaat. Salat-salat sunat yang 2 rakaat, seperti 2 rakaat sebelum subuh, 2 rakaat sesudah maghrib, 2 rakaat sesudah isya. Kecuali mereka yang ingin buat salat sunat 4 rakaat. Pokoknya bila ada 2 tasyahud, baru ada iftirash pada tasyahud pertama dan tawarruk pada rakaat pada tasyahud yang terakhir. Ini pandangan Imam Ahmad Ibnu Hanbal. Mungkin ada yang tanya, mengapa Pak Ustaz? Mereka berbeza pendapat. Kita perlu faham bahawa penulisan hadis ini, pengumpulan hadis ini, pembukuan hadis ini ikut bab demi bab. Apa saja ibadat, apa saja persoalan, itu dilakukan pada tahun 300 Hijrah. Menurut yang Ustaz faham, yang Ustaz baca. Setelah 300 tahun baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat, baru kitab-kitab hadis itu dibukukan dengan maksud disusun bab demi bab, bab salat, bab puasa, bab nikah, bab zakat, bab haji, bab umrah, ada bab tawafnya, bab wukufnya, bab melontar jamaratnya, bab itu semua baru berhasil disusun pada tahun 300. Sedangkan Imam Malik, Imam Abu Hanifah yang hidup tahun sekitar 100 Hijrah. Imam Malik 100 lebih. Imam Syafi'i hidup antara 150 hingga 204. Demikian juga Imam Ahmad Ibnu Hanbal. Semuanya meninggal sebelum tahun 300. Sebelum tahun 300, kata ulama fiqh memberi pandangan, ada kebarangkalian imam-imam tersebut tidak menemui sebahagian hadis, yang mereka hanya menemui sebahagian yang lain. Ditambah pula ketika itu belum ada buku hadis yang tersusun menurut bab demi bab. Jadi kebarangkalian atau kemungkinan mereka terlepas pandang sangat memungkinkan. Oleh sebab itu, yang penting kita hormat pandangan mereka. Cuma kalau ada hadis yang jelas
Riwayat Imam Bukhari pula tasyahud awal, duduk iftirash, tasyahud akhir, duduk tawarruk, ikut saja. Itu sebabnya apabila kita salat berjamaah di masjid, jangankan di masjid di Malaysia, di Indonesia, di Singapura, di Masjid Al-Haram Makkah, Masjid Nabawi Madinah, bila kita naik haji atau umrah, juga kita lihat suasana yang sama. Orang yang duduk pada saf yang di depan kita bermacam-macam cara duduk. Insya-Allah, insya-Allah, semua diterima oleh Allah Azza wa Jalla. Cuma kalau kita ingin mendapat yang lebih afdal, ikut sebagaimana yang telah ditetapkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis yang sahih tadi. Kita teruskan kepada hukum hakam tasyahud. Kedudukan tangan dan jari ketika tasyahud. Dulu Ustaz ada sebut kedudukan tangan ini berbeza-beza pada setiap keadaan. Di mana letaknya tangan ini berbeza-beza ketika seseorang sedang salat. Kedudukan tangan itu begini ketika takbiratul ihram atau takbiratul intiqal. Sama ada takbir pertama kali, takbiratul ihram, takbir intiqal, takbir perpindahan rukun. Ketika qiyam, tangan di sini. Ketika rukuk, tangan memegang tempurung lutut. Ketika i'tidal, dulu kita telah bahas dengan panjang lebar, Nabi bangun dari rukuk untuk i'tidal qa'imah, dalam keadaan qiyam. Kita dah bahas dengan panjang lebar dulu. Adapun orang yang melepaskan lurus ke belakang, Ustaz tidak pernah jumpa ada dalil yang menyebut demikian. Dalil yang ada, sila rujuk balik dalam bab i'tidal. Ketika Nabi mengangkat kepalanya untuk i'tidal qa'imah, Nabi i'tidal dalam keadaan qiyam. Di mana letaknya tangan ketika qiyam? Sini. Namun demikian, hukumnya ini hanya sunat, lurus juga boleh. Cuma Ustaz, kalau ditanya, Ustaz yakin dengan kedudukan ketika i'tidal, tangan dalam keadaan seperti qiyam. Ketika sujud, tangan di bumi. Ketika duduk, tangan hendaklah di atas paha yang berdekatan dengan lutut. Itu maksudnya. Kedudukan tangan ketika salat berubah-ubah sesuai dengan keadaan. Dia sedang apa? Okey. Nah sekarang, kedudukan tangan dan jari ketika sujud. Ketika tasyahud. Ada beberapa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menjelaskan tentang kedudukan tangan. Kedudukan tangan dan jari ketika kita sedang duduk tasyahud. Antaranya, ini hadis pertama riwayat Imam Muslim, hadis kedua riwayat Imam Muslim, hadis ketiga riwayat Imam Ahmad, hadis yang keempat
riwayat Imam Ahmad, Muslim dan An-Nasa'i. Hadis kelima, riwayat Abu Dawud. Hadis yang keenam, riwayat Imam Ahmad, Abu Dawud, An-Nasa'i, Ibnu Majah, Ibnu Khuzaimah dengan sanad yang baik. Ustaz percaya para jamaah dan para pemirsa sekalian sudah baca pun tadi malam atau tadi pagi. Kita langsung saja lihat muka surat 174. Sebagai kesimpulan, apa dia Pak Ustaz? Tentang kedudukan tangan dan jari ketika tasyahud. Berdasarkan keterangan 6 hadis yang kita sebutkan di atas, maka dapatlah kita mengambil beberapa kesimpulan hukum. Seperti berikut. Ada 6 kesimpulan hukum. Ada 6 kesimpulan hukum. Yang pertama, ketika tasyahud, hendaklah tangan kanan diletakkan di atas paha yang kanan, di atas paha yang kanan. Tangan kiri di atas paha yang sebelah kiri. Itu pertama. Jangan buat silang pula. Dan tak ada pun orang yang buat demikian. Kesimpulan yang kedua, ketika itu juga tangan kanan hendaklah digenggam. Nah, ini bezanya. Tangan kanan dengan tangan kiri, walaupun masing-masing berada tangan kanan di atas paha kanan, tangan kiri di atas paha kiri, namun tangan kanan hendaklah digenggam dengan mempertemukan ujung ibu jari, ini ibu jari, ujungnya dipertemukan dengan hujung jari tengah. Sambil jari telunjuk mengisyaratkan tauhid. Bila dipertemukan ibu jari, ini ibu jari, dengan jari yang di tengah ini dipertemukan, automatically telunjuk mengisyaratkan tauhid, mengesahkan Allah. Masalah gerak atau tidak gerak itu bab lain lagi. Tapi posisi tangan itu bertemu ibu jari dengan jari yang di tengah membentuk lingkaran, dan automatically jari telunjuk ditegakkan, mengisyaratkan tauhid, mengesahkan Allah. Sebaliknya tangan kiri pula, tangan kiri hendaklah dihamparkan sahaja. Tangan kiri hendaklah dihamparkan saja, jangan digenggam. Dihamparkan saja tanpa digenggam di atas paha kiri. Ustaz kira kita dapat faham. Masuk kepada kesimpulan yang ketiga. Jari telunjuk yang mengisyaratkan tauhid atau keesaan Allah hendaklah digerak-gerakkan sambil membongkokkannya sedikit ke bawah. Sejak dari awal tasyahud hingga akhir. Kita sedang bercakap tentang tasyahud awal.
Maknanya bangkit daripada sujud yang kedua, lalu duduk tasyahud awal. Posisi tangan seperti yang kita sebutkan tadi, tangan kanan, jari telunjuk, ibu jari dengan jari tengah hendaklah dipertemukan ujung-ujungnya. Lalu jari telunjuk menyatakan keesaan Allah. Cuma sejak dari awal lagi, At-tahiyyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah. Assalamu alayka ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Jari telunjuk digerak-gerakkan dari atas ke bawah, dari atas ke bawah. Hingga salam, kalau itu tahiyat akhir. Hingga berakhir tahiyat awal. Nah, sampai di mana berakhir tahiyat awal, nanti kita akan bincang. Pokoknya jari telunjuk hendaklah digerak-gerakkan. Yang keempat, menurut Imam Al-Baihaqi, kita boleh lihat dalam kitab Fiqhus Sunnah Said Sabiq. Apa kata Imam Al-Baihaqi? Ada juga kemungkinan bahawa yang dimaksudkan dengan menggerak-gerakkan jari telunjuk itu ialah mengisyaratkan atau menunjuk saja tanpa menggoyang-goyangkan. Ada kemungkinan. Ini pendapat pada umumnya umat Islam Nusantara. Bila ditunjukkan saja tanpa digerak-gerakkan, ada kemungkinan yang dimaksudkan oleh Nabi itu sekedar jari telunjuk itu hanya menunjuk saja tanpa digerak-gerakkan. Pandangan ini sesuai dengan hadis daripada Ibnu Zubair. Lihat hadis nomor 5 di atas. Boleh. Lalu, dari mana Pak Ustaz datangnya digerak-gerakkan? Okey, kita teruskan dulu. Ketika tasyahud, yang kelima, ketika tasyahud, mata hendaklah ditumpukan kepada jari telunjuk. Ketika tasyahud, awal ke atau tasyahud akhir ke, mata yang tadinya fokus tertuju ke tempat sujud, ketika tasyahud, mata hendaklah melihat ke arah telunjuk, yang mengisyaratkan tauhid, agar seluruh anggota serentak mentauhidkan Allah. Mana dia anggota-anggota yang serentak mentauhidkan Allah, mengesahkan Allah? Mulut menyebut puji-pujian terhadap Allah, terutama bila dah sampai asyhadu an la ilaha illallah, mulut. Tangan menggerakkan. Mata melihat ke arah telunjuk. Itu maksudnya serentak. Yang keenam, yang dimaksudkan dengan membentuk tangan seperti angka 53 ialah menggenggam semua jari, menggenggam semua jari, jari tangan kanan, semuanya digenggam, dengan mempertemukan hujung ibu jari dengan jari tengah, sambil menggerakkan atau mengisyaratkan tauhid jari telunjuk.
Bila ujung ibu jari dengan jari tengah dipertemukan, dia akhirnya membentuk bulatan. Bulat ini, tulisan Arab adalah 5. Bulat ini bukan kosong. Dalam tulisan Arab, angka 5 itu ini. Dan bila kita lihat garis 3 dengan telunjuk seperti ini, 1 kelingking, jari manis dan jari tengah, 3. Ini sebab angka 3 begitu lebih kurang. Itu yang dimaksudkan dengan angka 53. Bulat 5 dan ini 3. Angka 3 itu wallahu a'lam. Begitu pembahasan ulama fiqh. Nah sekarang, kalau kita cenderung pada pendapat menggerak-gerakkan jari telunjuk, ini ada pembahasan khas pula. Tadi kita dah sebut, boleh gerak, boleh tidak. Ada pandangan yang mengatakan tidak gerak. Nah, apa pula dalil orang yang menggerak-gerakkan jari telunjuknya? Ini dia, bahagian B. Cara menggerakkan jari telunjuk ketika tasyahud. Semua dibahas oleh ulama fiqh. Tinggal kita mau tahu atau tidak saja. Dan bagi ustaz punya pandangan, bagus kita ambil tahu. Walaupun kita tidak mengamalkannya, perbedaan pendapat tersebut, paling kurang, bila kita dah tahu orang tersebut menggerak-gerakkan jari-jarinya, jari telunjuknya, pun ada dalil, tak timbul kita akan menyalahkannya. Yang suka menyalahkan orang lain ni, karena cetek ilmu, yang dia belajar satu mazhab saja, satu pendapat saja. Dia tidak mempelajari pandangan mazhab-mazhab yang lain. Pandangan kita, padahal kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah iktiraf 4 mazhab paling kurang. Kalau sampai umpamanya di Turki, India, Pakistan, Afghanistan yang mengamalkan mazhab Hanafi, sedikit berbeza. Kalau pergi ke Afrika Barat, umpamanya Tunisia, Aljazair, Maroko, mazhab Imam Malik. Di Mesir, juga Nusantara, pada umumnya bermazhab Imam Asy-Syafi'i. Arab Saudi, mazhabnya Hambali, Imam Ahmad ibnu Hanbal. Bukan Wahabi. Semua orang yang tak baca, yang menuduh sesuka hati, oh tak betul tu salat orang Masjidil Haram. Mereka dalam ilmu fiqh bermazhab Hambali, Imam Ahmad ibnu Hanbal. Imam Ahmad ibnu Hanbal juga salah seorang imam mazhab yang 4 dari kalangan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Malah kalau kita compare imam-imam yang 4 itu,
Imam Ahmad, salah seorang daripada imam yang pakar dalam hadis, yang dipanggil dengan Sunan Ahmad. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sekali lagi, mana-mana daripada pandangan itu ada dalil dengan pertambahan ilmu membuat kita tidak cepat menyalahkan atau menyesatkan, apalagi sampai mengkafirkan orang lain. No. Sebabnya Pak Hamka pernah ditanya, dulu Pak Hamka larang ini, larang ini, larang itu. Tapi mengapa sekarang Pak Hamka membolehkannya? Coba dengar jawabannya. Sangat cantik. Dulu aku baca 1 kitab. Sekarang aku dah baca 1000 kitab. Rupanya orang yang apabila makin banyak ilmunya, makin banyak bacaannya, membuat dia boleh fleksibel, boleh bertolak ansur dalam perkara-perkara furu'. Furu' ya, bukan perkara asas. Furu' maknanya perkara cabang yang kita boleh berbeza pendapat. Itu sebabnya Abdullah Yasin tahun 80 dulu, 83, 85 baru keluar universiti, keras. Beza dengan Uday hari ini. Bukan bermakna kita menggadaikan prinsip, no. Kita boleh berbeza pendapat dalam perkara-perkara yang masing-masing ada dalil. Tapi dalam perkara furu' cabang, bukan perkara prinsip. Itu sebabnya dalam bab akidah itu prinsip Ustaz tegas dan keras. Karena dalilnya macam itu. Tapi masalah amalan kita boleh bertolak ansur. Lana a'maluna walakum a'malukum. Bagi kami amalan kami, bagi awak amalan awak. Yang penting tentu saja kita akan ambil mana dalil yang lebih kuat. Itu saja. Okey. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Cara menggerak-gerakkan jari telunjuk ketika tasyahud. Jangan kita perli. Oh, dia itu mazhab gerak-gerak jari dalam salat. Kalau kita hina, secara tidak langsung kita menghina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Coba dengar. Para fuqaha yang terkemuka. Bukan fuqaha yang kere-kere, bukan. Para fuqaha yang terkemuka, yakni imam-imam mazhab yang 4, tidak sependapat tentang cara mengisyaratkan jari telunjuk ketika duduk tasyahud. Tidak sependapat. Dan agar kita jangan terlalu ta'assub atau fanatik pada satu-satu mazhab atau pandangan dan dengan mudah menyalahkan pandangan orang lain, maka di bawah ini diperturunkan pandangan-pandangan tersebut. Biar adil. Biar tambah ilmu. Pandangan yang pertama, pandangan Imam Asy-Syafi'i. Ini Ustaz ambil dalam kitab Fiqhus Sunnah. Said Sabiq, Fikih Sunnah. Menurut Said Sabiq. Apa kata beliau? Mengumpul pandangan Imam Asy-Syafi'i berpendapat cukup mengisyaratkan dengan menunjuk dengan jari telunjuk sekali sahaja, yaitu ketika menyebut kata illallah.
Daripada asalnya tangannya digenggam. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah. Assalamu alayka ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Asyhadu an la ilaha illallah. Itu sebabnya kita lihat di Nusantara banyak yang melakukan karena mereka bermazhab Syafi'i. Yang penting namanya bergerak juga. Tapi tidak menggerak-gerakkan berulang kali. Okey, itu pandangan Syafi'i. Digerakkan ketika menyebut illallah dalam dua kalimah syahadat. Pandangan yang kedua, Imam Abu Hanifah. Apa kata Imam Abu Hanifah? Hendaklah mengangkat jari telunjuk ketika menyebut bahagian penafian la ilaha. Penafi la ilaha, bukan illallah. Angkat telunjuk ketika illallah itu mazhab Syafi'i. Menurut mazhab Hanafi, asyhadu an la ilaha itu penafian. Ketika menyebut bahagian penafian dalam syahadat iaitu la ilaha illallah dan menundukkan kembali jari telunjuk ketika menyebut kata isbatnya iaitu illallah. Terbalik. Syafi'i ketika illallah diangkat, Hanafi illallah jari yang diangkat tadi diturunkan. Pandangan yang ketiga, Imam Malik berpendapat jari telunjuk tersebut hendaklah digerak-gerakkan ke kiri dan ke kanan. Jadi bukan atas bawah. Itu sebabnya kalau kita berada di negara Timur Tengah, ada orang yang kadang-kadang bukan begini, atas bawah, tapi kiri. Dia agak miringkan tangannya begini. Kiri kanan, sejak awal tasyahud lagi, hingga selesai salat, iaitu salam. Sejak dari at-tahiyyatul mubarakatus salawatut tayyibatu. Ustaz sebut perkara ini, maklumlah nanti bila dah berakhirnya PKPB ini, boleh melancong lagi ke luar negara, sampai ke Maroko, sampai ke Tunisia, Aljazair. Bila lihat orang yang bermazhab Maliki seperti itu, jangan salahkan. Mereka bermazhab Imam Malik. Imam Malik bukan sembarang orang. Hafal Quran sejak umur muda lagi, kecil lagi. Menyusun kitab hadis yang bernama Al-Muwatta, pakar hadis. Beliau duduk di Mekah, di Madinah lagi. Imam Malik ini duduk di Madinah lagi. Semasa hayatnya. Orang yang paling banyak mengetahui tentang hadis-hadis Nabi. Pandangan yang keempat, pandangan Imam Ahmad Ibnu Hanbal. Ini Hambali pula. Jari telunjuk digerakkan dalam tasyahud hanya ketika menyebut nama Allah sahaja, iaitu isyarat tauhid. Ketika menyebut nama Allah sahaja. Bagi contoh, at-tahiyyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah. Assalamu alayka ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Yes. Berkali-kali, bukan berterus-terusan. Pandangan Imam Ahmad Ibnu Hanbal, tanpa digoyang-goyangkan atau digerak-gerakkan ke kiri dan ke kanan atau ke atas dan ke bawah.
bukan begini, bukan begini, tapi sesekali ketika nama Allah disebut. Mustahab, Ustaz hanya ingin maklumkan pada jemaah. Bila terdapat perbezaan dalam pergerakan jari telunjuk ketika tasyahud, hormatilah. Rupanya bukan pendapat kita saja yang betul. Mereka juga punya pandangan tersendiri. Tasyahud awal. Nah, kalau tadi tentang duduk, sekarang tentang bacaan. Para fuqaha sependapat bahawa membaca tasyahud awal dan duduknya adalah disyariatkan dan disuruh oleh agama. Tetapi mereka berbeza pendapat tentang hukumnya. Dia berbeza dengan tasyahud akhir. Duduknya rukun. Membacanya juga rukun. Tasyahud awal tidak macam itu. Cuma kalau ingin tahu pandangan jumhurul fuqaha, majoriti ulama fiqh berpendapat hukumnya hanya sunat. Itu sebabnya apabila kita terlanjur pada rakaat yang kedua, dari sujud yang kedua langsung naik, padahal salatnya 3 rakaat atau 4 rakaat, tak payah duduk balik. Lebih-lebih lagi kalau sudah berdiri tegak. Cuma apabila kita sedang duduk istirahat, kita dah belajar duduk istirahat, bangun dari sujud yang kedua untuk naik ke rakaat yang kedua, baru kita duduk, kemudian tidak mengangkat, kata orang belakang, subhanallah. Oh, kita tahu yang kita perlu duduk tasyahud awal. Tak mengapa, duduk. Tapi bila sudah melebihi daripada lutut, badan kita naik, tak payah kita turun balik. Sebab menurut majoriti ulama fiqh, duduk tasyahud awal dan membaca tasyahud awal hukumnya hanya sunat. Karena sunatnya sunat muakkad, kita ganti saja nanti dengan sujud sahwi. Yes. Hujah mereka ialah karena memang ada suruhan berbuat demikian, tetapi cukup sujud sahwi jika terlupa melakukannya. Sebab sahwi itu maknanya lupa. Sedangkan sebahagian fuqaha pula berpendapat hukumnya wajib. Karena Nabi SAW melakukannya secara berkekalan dan tidak pernah meninggalkannya. Dan Nabi SAW bersabda, "Sallu kama ra'aitumuni usalli." Salatlah kamu sebagaimana kamu tengok cara aku salat. Adapun hujah jumhurul fuqaha, ini majoriti ulama fiqh mengatakan itu hanya sunat. Apa dalil mereka? Dari Ziyad bin Ilaqa katanya, "Shalla binal Mughirah ibnu Syu'bah, falamma shalla raka'ataini qama wa lam yajlis, fasabbaha bihi man khalfahu fa asyara ilaihim an qumu, falamma faragha min salatih sallama wa sajada sajadatain thumma sallam, thumma qala hakaza sana'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Hadis riwayat Abu Daud. Ini yang Ustaz ceritakan tadi. Coba perhatikan terjemahannya.
Mughirah bin Syu'bah pernah salat mengimami kami. Mughirah jadi imam. Kami sebagai makmum. Setelah salat 2 rakaat, beliau langsung berdiri dan tidak duduk tasyahud awal. Beliau berdiri. Lalu para makmum di belakangnya bertasbih untuk menegurnya. Subhanallah. Maka beliau Mughirah memberi isyarat agar mereka semua berdiri. Macam mana isyaratnya? Dia sudah terlanjur naik. Subhanallah di belakang. Imam boleh memberi isyarat seperti ini. Tangan kanannya menggerakkan. Maknanya ini memberi isyarat, bangun kamu. Wahai makmum di belakangku, wahai jamaah, bangun. Itu maknanya angkumu, supaya kamu berdiri. Itu maksudnya. Ustaz ulang, Mughirah menjadi imam, kami sebagai makmum ketika beliau selesai sujud yang kedua pada rakaat pertama untuk naik ke untuk duduk tasyahud awal. Beliau tidak duduk tapi bangun. Lalu kami tegur, Subhanallah. Lalu Mughirah terus saja naik sambil memberi isyarat supaya kami semua bangun. Jangan duduk tasyahud awal. Ingat hadis Nabi, Ju'ilal imam liyu'tamma bih. Imam dijadikan imam adalah untuk diikuti. Bila ada isyarat dari imam seperti itu, kita kena ikut. Bagaimana kisah seterusnya? Setelah selesai salatnya, dah beri salam. Beliau pun memberi salam dan seterusnya beliau sujud 2 kali. Yaitu sujud sahwi. Kemudian beliau memberi salam sekali lagi. Kemudian beliau berkata, beginilah yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maknanya Mughirah pernah lihat Rasulullah buat perkara yang sama. Timbul pertanyaan. Setelah dia salam, Pak Ustaz, lalu dia sujud sahwi 2 kali. Setelah sujud sahwi 2 kali, beliau sujud. Setelah sujud sahwi 2 kali, beliau memberi salam sekali lagi. Ini ilmu lagi. Ini ilmu lagi. Kalau selama ini yang kita tahu, sujud sahwi itu sebelum salam. Rupa-rupanya sujud sahwi itu ada 2 cara. Sebelum salam, fil alamina innaka hamidum majid. Kita ketinggalan duduk tasyahud awal. Lalu kita sujud 2 kali. Namanya sujud sahwi. Setelah bangkit dari sujud yang kedua, sujud sahwi, memberi salam. Ini namanya sujud sahwi sebelum salam. Apa yang dilakukan oleh Mughirah ini adalah sujud sahwi sesudah salam. Beliau tadi ketinggalan membaca tasyahud awal dan duduk tasyahud awal. Beliau teruskan, tidak mau duduk. Pada tahiyat akhir beliau, fil alamina innaka hamidum majid, atau ditambah dengan sedikit doa, beliau memberi salam dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Lalu beliau sujud 2 kali, sujud sahwi. Setelah 2 kali sujud, beliau salam sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini namanya sujud sahwi sesudah salam. Nah, tambah ilmu lagi. Kita yang selama ini hanya tahu sujud sahwi sebelum salam, mulalah menyalahkan. Dia buat sujud sahwi sesudah salam, kemudian salam sekali lagi, jadi salam 2 kali, sujud sahwi pula sesudah salam. Semuanya itu karena kurang ilmu. Hadis. Itu cantiknya kita belajar ada buku. Supaya orang jangan mengira yang kita ni mereka-reka saja. Sebab yang menilai itu kurang ilmu. Itu sebabnya sebagaimana yang Ustaz ceritakan. Ustaz menulis buku ini bukanlah rajin sangat sebenarnya. Tapi setelah cemohan demi cemohan dilontarkan kepada Ustaz, mengajar lain daripada apa yang biasa diamalkan. Ustaz tidak give up, tidak serik, sabar, tulis nota. Setiap hari buat nota, setiap mengajar. Mengajar pula kadang-kadang sampai 2-3 tempat sehari. Semuanya pakai nota. Nah, sekarang ini berhasil membuat kitab lebih daripada 30-40 kitab. Semuanya itu sebenarnya compile daripada nota-nota yang dulu Ustaz buat. Lihat, berkat kesabaran ada hasilnya. Itu sebabnya sabar kunci kejayaan. Sabar, sabar. Alhamdulillah, apa yang kita tulis ini berdasarkan ayat Quran, hadis Nabi. Sampai setakat ini tidak ada yang menggugat. Cuma bila kita tidak tulis, hanya cakap lepas saja, cakap kita selalu diputar belit. Tapi bila dalam nota, cuma tak enaknya kadang-kadang bagi orang yang tak setuju dengan apa yang kita buat, apalah Ustaz itu, sediakan nota untuk para jemaah. Kemudian jemaah pergi ke tandas bawa nota yang di dalamnya ada ayat Quran. Dosa hukumnya. Coba lihat, bukan hormat, hargai kerja orang, malah dicari jalan. Siapa suruh jemaah bawa nota yang ada dalam Quran ke dalam tandas? Itu perbuatan segelintir jemaah. Itu dijadikan alasan untuk pokoknya kalau tak setuju, tak setuju. Ada dalil ke tak ada dalil, tak kisah. Sorry. Itu bukan cara pembimbing atau pendidik atau guru yang mursyid. Guru yang mursyid, insya-Allah dia mengajar secara profesional berdasarkan dalil, berdasarkan hujjah. Islam bukan agama warisan. Islam bukan agama nenek moyang. Islam agama Allah yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu namanya belajar. Apalagi yang kita belajar ini agama. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sekali lagi, sujud sahwi ada 2 cara. Kalau ingin mengetahui lebih lanjut, Ustaz ada buat satu buku khas
tentang pedoman sujud. Sujud ada 4. Sujud dalam salat, itu rukun. Salat wajib ke salat sunat, semuanya ada sujud kecuali salat jenazah. Salat dalam salat, sujud dalam salat. Yang kedua, sujud tilawah atau sujud sajadah. Yang ketiga, sujud syukur karena dapat nikmat atau terhindar dari malapetaka. Dan yang keempat, sujud sahwi. Sujud sahwi. Cuma ulama fiqh menambah, kalaupun ada yang kelima, sujud yang kelima itu namanya sujud bid'ah. Bid'ah maknanya sujud yang direka-reka, yang tak pernah datang dari Nabi. Sujud yang datang dari Nabi hanya 4 saja. Bagus dibaca buku itu. Cuma sekarang kalau tak salah sedang kehabisan stok. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Minta maaf. Nampaknya kita sampai di sini dulu. Kita sambung lagi insya-Allah. Cuma bagus juga Ustaz beritahu. Mula minggu hadapan, kalau hari ini Selasa, diperkirakan Selasa depan juga 1 Ramadan. Kita juga akan belajar. Tapi bukan buku ini. Biar kita tangguh sedikit demi kesempurnaan puasa Ramadan kita. Kita belajar minggu hadapan 13 hari bulan Mac, 13 hari bulan April, 13 April sama dengan 1 Ramadan. Kita belajar buku Semat Ramadan. Kita belajar buku Semat Ramadan. Yes. Ini bukunya, Semat Ramadan. Alhamdulillah, sudah banyak jemaah yang memilikinya sebab akhir-akhir ini banyak sekali yang pesan melalui Shopee. Masih ada masa seminggu lagi. Kita akan belajar buku ini. Tentang puasa dari segala sudut. Ustaz namakan puasa Ramadan sempurna dan berkesan. Di atasnya Ustaz namakan Semat Ramadan. Bulan Ramadan yang betul-betul sempurna. Minta maaf kalau kita tangguhkan sedikit lagi bab salat ini. Nanti selesai Hari Raya Idul Fitri insya-Allah. Kalau panjang umur. Tapi next week kita akan belajar puasa Ramadan. Hanya saja hadirin dan hadirat. Banyak juga yang tanya pada Ustaz, Pak Ustaz, mula Ramadan kami ada tadarus. Boleh tak dilambatkan sedikit? Jangan jam 10. Bagaimana kalau jam 10.30? Sebab kami tadarus dari jam 8 hingga jam 10. Bagaimana kalau jam 10.30 mula? Ustaz dah jawab dah kepada yang bertanya. Tak usah bimbang. Tadarus puan-puan selamat insya-Allah. Sebab Ustaz yang ada masalah voice box, kotak suara, Ustaz habis kuliah mesti minum banyak untuk cover. Kalau jam 10, 10.30 macam mana nak minum? Kalau Ustaz berdehem-dehem ini maknanya ada masalah. Itu sebabnya kita tetap insya-Allah buat kuliah pada bulan Ramadan
Tetapi pada penghujung siang, mungkin kita mula jam 6 ke atau 6:30, kita buat 45 minit. Setelah itu, Ustaz berbuka, Ustaz boleh minum. Jadi minta maaf kalau Ustaz terpaksa, kalau ingin kelas juga, Ustaz terpaksa. Setelah kuliah, Ustaz perlu minum. Kalau jam 10, 10:30, jam 11, Ustaz kira nanti akan lebih teruk lagi. Mohon maaf kalau ada yang merasa kurang selesa, tapi menurut keselesaan Ustaz, mula hari Selasa nanti, kita akan bahas buku ini, tetapi pada sebelah petang. Ustaz sudah buat jadual pagi tadi untuk minggu berikutnya. Ahad seperti biasa, Senin seperti biasa, Ahad 10:30, Isnin jam 10, Selasa 1 Ramadan, 6 atau 6 suku, Ustaz kira jam 6 lah, bagus, untuk kita mula kuliah selama 45 minit atau 50 minit. Dan setelah itu Ustaz boleh berbuka dan cover insya-Allah. Mohon doa. Kita doa bersama. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma barik lana fi Rajab, Allahumma barik lana fi Sya'ban wa balighna Ramadan. Ya Allah, berkatilah hidup kami dalam bulan Sya'ban ini. Dan sampaikanlah umur kami, panjangkanlah umur kami sehingga menemui bulan Ramadan yang penuh dengan berkat. Malah lebih daripada itu, ya Allah, bukan saja Engkau panjangkan umur kami dapat memenuhi memasuki bulan Ramadan, malah lebih daripada itu kami mohon kiranya Engkau berilah kami kesehatan, kekuatan untuk dapat melaksanakan ibadat puasa Ramadan dengan sebaik-baiknya. Siang pada waktu siangnya, puasa pada siangnya, tarawih witir pada malamnya, dan tadarus siang dan malam, dan dapat melakukan sahur pada waktu yang Engkau sangat sukai, yaitu melambatkan sahur. Birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.